حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ثم نستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisa iyo man ko sekano, pagampaganay kano oriyan o kinasagam ko oto, na di tano pindaan so kasokoy sa kano Allah subhanahu wa ta'ala kano masaya a manga limo niyan sa kitano, majidsan i gagedam tano anggo di tano gagedam. Na ndo so limo niyan sa kitano sa kano kinabalin o Allah ta'ala sa kitano a manosiya, di kena tano kabaw, di kena tano sapi, di kena tano kambing. Ogaid na once na di tano tiyakapan so inisalig o Allah ta'ala sa kitano, na aden a taw manggoya, na aya pan mapiya i pangay, na ndo aya pan mapiya so kabaw atawa kambing ka aya di i kagilek o taw. Ka amay ka di masogat o manosiya, mananggi so kinabalin o Allah ta'ala sa kanin, na ndo so kinasalig o Allah ta'ala sa kanin sa kano kapagagama, ka di sekanin makapagagama, na mas masaya i problema a magaga nin. Manggay sa kano madakel a taw, komin sa kano magaga o kabaw o problema kabaw na kiketan ka di ndo makani kami sa akaw a taw. Manosiya malagabay ketan ka, na iketan ka na da kiketi lima nin ka maka-cellphone pon. Kiketan ka man a lima na da man kiketi dila nin ka makapamalibak pon. Online libak i manggowa nin bato. Na tamboan to amay ka manosiya ka di sokoy so Allah ta'ala sa kano limo o Allah ta'ala sa kanin, aya manggowa o manosiya makiya sa trak, anawa na break. O di kena aya makaopak, aya maopak. O di kena aya mabinasa, na aya makabinasa. Na tamboan to di den a ba na pindaan o manosiya i kasokoy nin sa kano Allah ta'ala sa kinabalin o Allah ta'ala sa kanin a manosiya. Na ndo sokoyan bo o manosiya i kinatotoon o Allah ta'ala sa kanin sa kano agama Islam ba niyan. Sa kitano aya tano namba matanda na agama Islam. Di kena tano niyan inindoa. Di kena ren pinaginagi o manga okes tano. So Rasulullah na pinaginagi niyan i matotoon so bapa nin. Taman sa nesa patay na ipaginagi mo o Rasulullah da matotoon. So Ibrahim ago so ama ni mismo, so Nuh alayhis salatu wassalam, so wata ni mismo na da inggin o Allah ta'ala, inonta pinaginagi o manga nabi. Nabi mismo i mindoa so Allah ta'ala sa totoo ka so niyan a pamilya ko, totoo ka so niyan a wata ko, totoo ka so niyan a ama ko, da inggin o Allah ta'ala sa kanin sa kitano aya tano namba matan, na niyan ren ba agama ba niyan agama Islam, tombo tiyakapan tano, tatapan tano. Di tano pokiten isa ka minutos atawa ka sakoras atawa ka one day a di tano, aya ni maana, kasokoyan so Allah subhanahu wa ta'ala, ka amay ka di sokoyan o manosiya so Allah ta'ala, na aden a taw na kapitasan nin so agama niyan sa di nin katokawan. Oriyan oto a kinasokoy, na pazayaman ko man atawa ka bagadatan ko so founder o niya ba a madrasa atawa ka niya ba a walay. Totoo sii na ikadowa man a walay ko. Pamakapapandoay ko niya ba ikadowa a walay. Niya ba siya ko ba panggilil a kadowa tig ko. Nakatatawa ari ko na tawa ba. Opama kapapandoay ko siya ko ba panggilil. Niya ba ikadowa a walay ko. Mabos oman ko na gabitan ko sekano. Oribo ka ari ko niya si Fatima Dalgan. Na titor na kapamanoy sa Bigo na da ako gataw. Kaoman ako maopin sa Bigo na aya ko maina na manga miskinan a manga babay. A tig ko, masok ka na nan tig i patotoon ka sa aki tig i nomba. Tig ka tig i kaka. A tig ko, rapat tig ano ka, di ka pagzongang ba na sa akor. Patipoan tala sa kanono ken tig ko. Na tig i nomba tig i tig ka. Na aya na kapagkataw sa aki Bigo na si kowan, si LG. Toron ba. Na kagina kami ito na to ba, bagadatan ko so officer o niya ba, aya ni kasayasaya na Sheikh Munir, Abu Munaim. Na no so langon o manga siya sa baba nin den a pantiyakap so manga ustadz a pamandok o niya a madrasa, para ko pamandok siya. Pamandok siya akhlak. Di kena sabi ko mambo, akhlak. Ko kira niya ba a madrasa. Akhlak, papangayan. Na langon sekano ba nan, na masaya i kapagalat sekano, sokoyan tano so Allah ta'ala, ka tinaopikan tano o Allah ta'ala sa nakapagitong kano, nakapagitong tano sa maya, opama na kambolibolig, na ndo nakapagitong tano sa ompokan a aya pmbitiyaran a agama. Arman iyan manga ompokan a aya nin ptgan pmbitiyaran na nginto aren ka oman ngka, nginto ka na akan ka pon, nginto ka na kambayan ka si ka oman ngka. Na namba ompokan na, ompokan inan na aya pd bo na sa kanonok. Kna matag sa kanonok sa kabrigid. Kna matag sa kabrigid sa kabes ko mana manga shaytan. Na langon oto man so kowan tano sa ta kna tano gabolig. Na ndo kna tano opama pakambibitiyarai sa maito i pmbibitiyaran tano. Walang paligoligo tig o Tagalog. Na aya ko ba na pmbitiyaran sa kano arba'atu ahadithin, man hafadhaha wa haqqaqaha jama'a usul al-akhlaq wal adab al-islamiyah. Pat timan a hadis, na tin i makalimod sa kano niya ba. Na ndo tin i opama na sabnabna a manggalbk in sa aya niyan man a maka-implement in. Oriyan o katon i kano niya a hadis ka ma-implement in, maisa kano galbk in, maisa kano kambitiyarai nin. Na mataan tig a Mranaw, na limod iyan so, aya maana tadasan o mapiya a pangayam. Pat timan bo hadis a manga baba gir ka gaza koyog bo. Na kagiya aya kapmbitiyarai sa niya, aya bida sa gona niya teknolohiya, na nasisita bo na oman i sa sa kitano, aya bida o pnggamit social media, apiya kna o pnggamit. Aya kinatao o sowa sa niya, da pn social media, da pn Facebook, da pn Bigo, Bigo na maka 6 ragon pn, na maka 5 ragon pn. Na ogaid andang a pinatanan o Rasulullah i maya pipangay na mapiya, pat timan ba na siya ba na limod. Na kagiya oman i sa sa kitano na nasisita adn talent in, adn talent in sa kapiya na pangay, adn talent in sa okit a kambitiyarai, adn talent in sa sipat a mapiya a masipat in. Di dn kapakay, di dn ka masipat ka aya dn ka mapaoli sa social media, aya dn ka mapaoli sa kagamit ngka sa Bigo, aya dn ka mapaoli kagamit ngka sa Twitter, aya dn ka mapaoli kagamit ngka sa kano Messenger, apiya ndaw sa na pnggamitan, amay ka da sa ke talent a kapakitongo, talent a kapagopakasa kano pagidaan ka manosiya, na aya dn ka mapaoli na kapandimboan ka kano marakl a taw, atawa ka aya dn ka mapalimbo, aya dn ka mapaoli na kapagokag. Kna dn ka aya mapaoli ka pakat, makamadrasa ka na di masaw na mawa ka. Ka aya dn ka o pangilay katilan o prng ka, nginto da sa ke talent, kung paano ka makitongo, aya dn ka katawan, na ngin i mapiya pakitongo na taw sa ka. Di dn ka katawan ngin i mapiya pakitongo sa kano ibang tao. Na aya niyan maana, na tambo to pmbitiyaran tano niya ba, ko di ba niyan mambitiyara, na aya manggoan a estudyante. Na di masaw na mawa sa madrasa, tamagr mapanda kita, aya niyan pangilay tilan o madrasa, kna ka di niyan katawan, skaniyan mismo a tilan nin, da sa kaniyan so talent, apo ni mapiya, aya niyan maana kapagopakasa kano pagidaan a manosiya. Kagiya kami to, na walang paligoligo tig a Tagalog, pagampaganay, na bago ko oropan so niya a hadis a pat timan. Na adn hadis a nona, adn hadis a nona, aya pitharo o Rasul sallam, qala alayhis salatu wassalam, "Ittaqillaha haythuma kunt, watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Assalamu alaikum sa kano manga pakat ko a. Magizan i ka grupo ko a. Minono sa kano niya a kinanggilil, atawa ka niya a kinaangit sa kano sa timan a madrasa. Kadowa ini madrasa tano a. Taga MIOF, na, assalamu alaikum, sa kano tanan. Na, aya niyan magindanaon ito a hadis na tig iyan ikagilek ngka so Allahu Ta'ala sa apiya ndaw ka maadn. Apiya ndaw ka maadn a lugar. Apiya ndaw ka maadn a walay. Niya sa walay na Saifullah. O ka sa walay na MOF. O ka sa walay na, walay ni kowan a, sa Aldin anto. Sa, igi pan oto? SRQ. O ka sa walay, apiya ndaw sa ni kiwalay, o ka sa walay na Sheikh Mama Sapawas. Na apiya ngin a oras mapita, atawa ka maogm. Apiya ngin a oras, a magizan i kasakit i ginawa ngka, ago di kasakit i ginawa ngka. Magizan i maraki pakatn ka o sa kano oman ngka, ago peri pakatn ka ikagilek ka so Allahu Ta'ala o ba. Magizan i isan ngka bo, ago armpr ngka, magabi a kapa-Facebook, mama ka Facebook, atawa ka pamariya ngka, atawa ka ndaw ka pbawan, pndrive ka, bago pisina ka, pngguwardiya ka, sa kaipaw na grupo, membro ka na grupo, ustadz ka na grupo, estudyante ka na grupo, opisyal ka na grupo, host ka na grupo, sekretary ka na grupo, na ikagilek ngka so Allah subhanahu wa ta'ala. Sambi ka, watbi'is sayyi'atal hasanata. Sambi ka, tondogi ka so galbk a taw a kna mapiya, sa aya iptondog na mapiya. So nanggalbk ngka to kagay a kna mapiya. Nanggalbk ngka kagasndaw a kna mapiya. Nanggalbk ngka kalo last month a kna mapiya. Nanggalbk ka last year a kna mapiya, na tondogi ka sa mapiya. Ngin i ptondog na mapiya, ndaw i pinakapiya na kitab. Ndaw i pinakapiya na kitab. Oriyan oto tig o Rasul, "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan," aya kabagay sa kano manga taw na pangay na mapiya. Aya niyan maana aya ki hadis oto, na number one, na apiya ndaw ka maadn, apiya ngin a oras, apiya ndaw ka lugar, apiya ndaw ka grupo, ikagilek ka so Allahu Ta'ala o ba. Ikagilek ka so Allah subhanahu wa ta'ala o ba. Ikadowa, na adn a nggalbk ngka kna mapiya. Adn a taw a kna mapiya kagay, kagasndaw, last month, last year. Na aya ngka isambi on na mapiya. Adn a kapagokak ngka, na pagokak ngka i founder ngka, na pagokak ngka i classmate ngka, na pagokak ngka i opisyal o grupo ngka, na pagokak ngka i pakat ngka, na pagokak ngka si ina ngka, so wata ngka, so apo ngka, so dowayan ngka, na pagokak ngka, na aya ngka isambi on na mapiya. Di ka aya pzambi ni mas, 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 mas a kawagan. Aya ngka isambi na mapiya. Ikadowa, tig o Rasulullah, aya kabangay na mapiya. Na kagina ka maito na ikaisa a hadis kano na mbitiya ko a boropan ko hadis a pat timan a hadis. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Aya ba i first time a tadasan a pangay na mapiya. Aya ba i ikaisa ka pat timan a hadis a inibring san ba i tadasan o pangay a mapiya. Aya maana foundation. Asas al-akhlaq al-Islamiyah. Aya maana tadasan atawa ka foundation. Poste o aya maana pangay na mapiya. Ikaisa hadis Rasulullah, tig o Rasulullah, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Tig i taw a paginogos sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, ago paginogos sa gay mori. Ngin a kapinaggonay ka? Aya hikmah kinapaggonay ka sa kano kinagabit o Rasulullah sa tig i taw a paginogos sa Allah, ago paginogos sa gay mori. Tig iyan a manosiya, na taman sa di niyan magkointa i adn gay a mori. Taman sa di niyan magkointa i pagkokoman iyan on a pataw di mbanan. Taman sa di niyan magkointa i pagkokoman iyan on a pangabaka di mbanan. Iyan on a pataw di mbanan. So kinapagopakati sa kano manosiya, kinapagokay sa kano manosiya, kinangabaki sa mapiya, kinapangagi sa Qur'an, kinapamandori sa Qur'an, kinaongay sa kano mapiya. Na taman sa di niyan magkointa i lamba, na aya niyan kangabak sa kano lamba na pagpapakitang tao lamang. Aya niyan ngabakn, na ngabakn iyan on a abit ko asa ka mabato. Amingka opama na katawan dn o manosiya i adn ba sanggai a mori, na kaingatan iyan so gabak iyan a mapiya. Sa maana so kapangingat iyan sa kano gabak iyan a tomog. Ipagnan iyan so gabak iyan a tomog piya sa di niyan makamamasiya. Di niyan opama makajandag. Di niyan, malayo skaniyan sa pagpapakitang tao lamang, tig a Tagalog. Na malayo skaniyan sa kano asa ka mapamedtan o manosiya, na amingka katawan o manosiya, adn ba sanggai a mori, pagkointaan so gabak iyan, pagkointaan so langon o pitaw niyan, aya manggoan o manosiya ka biyapiyanan i kangabak iyan sa mapiya. Ka maya ba sa gabak tano ba sa gona, kna langon a pagagayan niyan, kna langon a pagagayan sa nakasa koras, kna langon a pagagayan sa nakadowa koras ren, a mamagizan sa makowa ka adn pwede makowa niyan, adn pwede makowa niyan, opama na kabanggiran o taw sa kano pahala o manosiya, na adn pwede, innamal a'malu binniyat, sa mona ba kano gabak o manosiya, na aya pagilay na so niyat o manosiya. Na kna malangon a pekir sa pangosiyat, aya niyan niyat, na manggabak iyan so gabakan ta makineg iyan, adn pekir sa pangosiyat, na aya niyan bo patiyakapan oto marimbang ka ipayapat iyan sa kano marakataw. Na kna langon a pekir sa pangosiyat, aya niyan kapekineg on, na asa ko maana so ilmo niyan, ago asa makanggowaan ka aya niyan kapekineg sa pangosiyat i pd anto, na asa ka matompalis iyan, asa ka makapagayan. Na tamboan to, amingka katawan o manosiya i kapaginogos o Allah Ta'ala, adn ba sanggai a mori, na makikineg skaniyan sa kapangosiyat, makikineg sa osiyatan, makikineg sa Qur'an, mamando sa Qur'an, mangagi sa Qur'an para sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, kagina adn gay a mori. Na tamboan to, tig o Rasulullah, tig i taw a maginogos o Allah Ta'ala, na ndo maginogos sa adn gay a mori, falyaqul khairan, aya niyan taw na mapiya. Na namba i number one a foundation, namba i number one, aya maana tadasan a pangay na mapiya, na kataw sa mapiya. Amingka nakowa ngka i kataw sa mapiya, san seka so kataw sa mapiya, na isa ka a nakakowa sa ikaisa a sipat, ikaisa a tadasan a pangay na mapiya, amingka mapiya i kataw ngka, aya pitharo o Allah, wa qulu linnasi husna, aya niyo taw sa kano taw na mapiya. Na namba i number one a tadasan, ikaisa a tadasan a pangay na mapiya, amingka nakowa ngka niyan ba, na isa ka a taw a nakowa ron sa satiman a pangay na mapiya, aya maana kataw sa mapiya. Amingka da ron mataw ngka mapiya, falyaqul khairan aw liyasmut. Sa dotiman i pamiyan ka. Falyaqul khairan, qul khairan aw tasmut. Taw ka sa mapiya, taw ka mnk ka. Aya niyan maana, amingka da kataw ngka mapiya, na mnk ka dn. Katopan ka taw ka da kataw ngka mapiya, na automatic aya niyan kataw mo. Amingka da kataw ngka mapiya, na mnk ka dn ka aya niyan kamataw mo. Na pantag sa kano kabati sa kano Qur'an, pantag sa kano zikrullah, na piyangikaraken, na di kena ini inisapen o Allah. Di sekani makaorop inan sa sobra. Di makaorop sa fudulul kalam. Kabati sa Qur'an, apiya non-stop ka, na no zikrullah, di makaorop inan sa, aya niyan maana, inisapen, kagina mapiya inan. Langon a kataw a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala, kabati sa Qur'an, qawlun ma'rufun, kataw ngka sa kano mapiya. Al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kasogo ngka sa mapiya, do kasapen ngka sa maog, na da pangagiyan o manosiya, ka automatic ka, aya niyan maana inisogo o Allah, inisogo o Rasulullah sallam. Di kapakay sa kano manosiya i mainginto ka matag sa Qur'an, nginto mapiya atawa ka di kena, ka inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala sa kani kabasa Qur'an, na ndo katadem sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ogaid a aya pitharo siya, na taw skaniyan sa mapiya, atawa ka mnk, amay ka aya niyan mataw, amay ka ska a pangagi siya sa Messenger, atawa ka sa Facebook aniya, atawa ka sa Bigo aniya, a rk iyan ka ptaw na di ka pakasigurado, ngingana epekto nin, di ngka kasigurado, tiyabaw ngka gati pagitang ka, kano founder ka, kano estudyante pagitang ka, kano ustad ka, amay ka di ngka sigurado na aya oto ba di ka ptawa, ka di ka izan o Allah Ta'ala nginto ka ran ka tawa. Ogaid na izan kano o Allah Ta'ala nginto ka na binasa ki grupo oto. Ka mitaw kano ba sa di niyan katawan. Di bo pila-pila a manosiya i nakataw sa aya inataw na kisabo. Walang bawian. Inday kinataw ni kina ka aya inabinasa so madrasa a pamagiyan nin, atawa ka aya inabinasa na so pamagitan o kapapakat. Tombo so manga Yahudi. So manga Yahudi, lu'inu bima qalu. Lu'inu bima qalu. Ino di epekto na kataw niyan. Na moikan tig o Allah Ta'ala so manga Yahudi. Na lipongetan so manga Yahudi. Bima qalu, sabap sa kano epekto o pitaw niyan. Na ino man epekto na kataw sa mapiya. Fa athabahumullahu bima qalu jannat. Ino epekto a mapiya. Inenggan o Allah Ta'ala sa pahala a masaya. Bima qalu jannat, sa kano ngin a taw a mapiya sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niyan maana ingati ka, ka gajawapan a kamoka o Allah Ta'ala sa kano manosiya so kataw oto di niyan kaingatan. Na pepeni ka ba bi kataw ngka, ka gajawapan a kasorga ngka i mataw ngka ba na mapiya, fa athabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtihal anhar. Al-ayah. Eka, sabap sa kano kinataw sa kano mapiya, ngi epekto rin, sorga o Allah i makowa ngka. Sabap sa kano kinataw sa mawag, ngi epekto rin, moka na noliponget o Allah Ta'ala i makowa o manosiya. Wal iyadhu billah. Aya dn point na dabtul lisan. Makontrol so dila, oto ba i number one anto a hadith, aya maana, ikaisa kano pat a tayadasan o kapiya o pangay, na dabtul lisan, makontrol so dila. Ikadowa kano hadith anto a tayadasan a pangay, na min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Manga babagay na hadith inan. Niyan pangay isa niyan ba na grade 2, atawa ka grade 1. Niyan pinakamapiya a okit-okit, manga kapagagama o manosiya na itagak in so da pantag in. Di kiran i bo nasisita. Di kiran nasisita siya kano, aya niyan maana kambibitiyarai na itagak ngka. Di kiran ka bo nasisita siya kano, di itagak ngka. So taw anto a tamagir media, na di nin, di masakit i ginawa nin. Amay ka adn a makineg iyan a semawa a makasakit sa ginawa. So taw anto a tamagir media, makulit, langon taman a ijan sa kano pd in, na di nin sakitn i ginawa nin. Amay ka adn a makineg iyan, adn somompat on a mawag i oni nin, atawa ka mawag a kataw. Nginto kagina tamagir media. Na kagina ka maito, kaiza a kena siya kano agama. Na kagina ka maito, na langon a galbk a di tano katawan i epekto nin, itagak ngka. Langon a kataw a di katawan i epekto nin, itagak ngka. Ka amay ka di ngka itagak, na aya niyan manggona, adn a taw mabinasa kano kataw ngka mismo. Nginganin i aya niyan maana pakatotonon iyan a hadith, aya niyan maana tarkul fudul. Di ka gii papasobra i kambitiyarai ngka. Amay ka da pantag in. Amay ka di ka makasigurado, na di ka gii papasobra. Tig iyan a amay ka somobra ron, na langon a somobra man a mawag, apiya ka kambon, amay ka somobra na mawag. Aya niyan maana tarkul fudul, tarkul fudul, fudulul kalam. Aya niyan maana di ka gii papagaraka i kataw ngka, amay ka kena ngka aya pmbitiyaan i agama, amay ka aya ngka pmbitiyaan i agama, amay ka aya ngka pmbitiyaan i Qur'an, na saka i bitiyaan sanan. Amay ka aya ngka ptaw i al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, na di makaorop iran sa fudulul kalam. Di makaorop iran sa fudulul kalam. Di kena sobra. Di kena sobra siya kano kataw. Aya niyan maana, bangosiyat ka, pndalibar sa kano agama, ogaid na aya somobra. Na amay ka ptg kano panggoliyawak, ptg kano pmbitiyarai sa da pantag in. Na ka-30 ka minutos na da dn bitiya a mapiya. Na namba na ingati ka rka matan, adn da makineg ka samba mawag. Adn da makineg ka mawag. Ten ito a tamagir media sa da pantag in a bitiya, na di da kalipongetan in a manosiya. Da kalipongetan in opama ka makineg in a mawag ka to so apon sekanin. Ten ito a tamamang sa kapmbitiyarai, a nakapasa 10 ka minutos, 20 ka minutos sa koras, aya maana panggoliyawak, na di nin kalipongetan i ginawa nin, opama ka adn a lipong sekanin, opama ka adn a kapagokag in, kagina sabap on sekanin. Tig iyan a ka maito na langon a somobra, na ingatan o manosiya, na namba i taw na tarkul fudul. Nginganin i ikadowa a pangay na mapiya, amay ka makowa ngka, ikaisa, na dabtul lisan, aya maana makontrol ka so dila ngka, ikadowa, na di ka gii mapasobra sa kano ginagalbkan. Magizan i galbk siya kano, galbk ngka mismo, a da pantag in, anggo siya sa kano, aya maana kambibitiyarai ngka. Ikatlo anto a hadith, na siya kano hadith Rasul sallam, adn isa a mama, yani faqala lin Nabi sallam, awsini. Faqala Rasul sallam, la taghdab, faraddada miraran. La taghdab. Adn isa a mama, aya nin pitharo ko Rasul, pangosiyati ako ngka pan, tig iyan, ya Rasul sallam, pangosiyati ako ngka pan, Na tig o Rasul sallam, "La taghdab." Di ka giyanan maliponget, di ka giyanan pmbkaso. Taman sa pimbabalinganan o Rasul sallam. Na niya ba hadis na aya di pakatoto na dabtun nafs. Makontrol ka i ginawa ngka. Aya ba pinakamapiya a pangay na mapiya. Number one, makontrol ka i diri ngka. Number two, di ka giyanan ptaw sa da pantagi. Ngi number three, makontrol ka i ginawa ngka. Na niya ba pinaka number one a kajawapan a kapagalimbo, siya ba sa Bigo niya, siya ba sa Facebook ba niya, siya sa social media. Na so di ka kontrol a dila, anggo so baya a kapadayo, na ndo di ka kontrol i ginawa ngka, galiponget ka, sa ko pn a kapagaliponget ka, di ka kontrol so dila, sa ko pn sa di ka pagoto a dila, na so baya so kapadayo ngka. Sa timan ba i nakineg ngka mawag, o na sa poti man i solin ka on. Sa timan ba i nakineg ka pantas ka mawag, na da ngka maapa sa pamarisan ka panimitaw so mawag. Nginto bo na, tiyabaw ngka aya, tiyabaw ngka aya na pandakita sa kanan, na tinibor sa kanonok, tiyabaw ngka pinandakita ka, in ja'akum fasiqun fatabayyanu. Amay ka makaoma sa kari pasik, da adaban in, da mapiya pangayan in, da mapiya adat in, da mapiya aya ma da walang disiplina. Na fatabayyanu, amaropan, ka tiyabaw ka pandakita i pamagitano ban. Topan ka makaoma sa kay isa a taw. Opama ka maya ba sa madrasa. Aya kaya sa madrasa, oman i isa sa kitano. Opama ka makaoma sa kay isa a madrasa, di kinan ka pagizan. Na langon taman inilibakin sa kano madrasa na ganatan i. Maya mai pangin a ustadz i. Maya pangin a founder. Ingati kay namba, ka na magataw tagak ngka ni mombeng guani sa ka. Sa kitano a ba pagkapas sa madrasa. Pagkapas sa aya mana, na manga school siya sa online, siya sa manga messenger, atawa ka ndo sa social media, na once a makaoma sa kay estudyante, tanorikan ba niya ba, makaoma sa kay estudyante, na kena ka bo pagizan, ogaid normal a tig ka ngina ka na kaoma ka siya, no ka na kabon, na tig i wa ko na kabon sa niya grupo, mainginto ka, siya ka popon, aram mo ba sa madrasa ngka, tig i mawag a ba ni pangin a ustadz, ka pangagag, mawag a ba ni pangin a founder, mawag a ba ni pangin a classmate ko, may nakapilawan ka ba tig da maso, na ingati kay namba, ingati kay namba ka no mingguan sa grupo ngka ba namba. Tamoon to so kina-meeting o manga founder na ngina kapiya, ka aya di mana enggan mona sa certificate, enggan mona sa certify, makamana mana husnu al-akhlaq opama, aya mana good manner tig iyan in English. Ba enggan sa kani mona sa certificate sa opama na niya wata, na nagapake sa makabaon sa ka kamapiya. Da tagina opama, da nakapagokagin siya. Di kinatawkagan. Kagina nambi ka nggowa, na topan ka maito i manggowa na kada ingati ka fatabayyanu, kontak ka pan i founder, kontak ka pan si Sheikh Munir, kontak ka pan si Abu Jihad, kontak ka pan si Aldin, ka tiyabaw ngka aya na kaoma sa kay estudyante na chismosa, tiyabaw ngka aya na kaoma sa kay estudyante na chismoso, na amay ka makamon samba sa grupo ni kay chismoso, anggo chismosa, na mana walay, di ngka katakawan a pagkena anay paosin, aya ngka katakawan a matonggar, amay ka di ngka sompitan sa spray, di ngka sompitan sa spray, na mabinasa so walay ngka. Amay ka di maka-face mask i walay ngka ran. Amay ka di maka-face shield. Na kaonam pan inan a makagilek. Makaoma i namba chismoso ba nan. Makaoma i namba chismosa ba nan. Makaoma i namba to katiba nam. Makaoma i namba di makontrol i ginawa ngka bo kaso. So ba pan so kataw. So ba da di kontrol madila ni onam pan sa COVID-19. Onam pan sa virus. O masogat ka na COVID-19. Di ka kalipong tano ta. Makaoma sa kay COVID-19, di indi mo iyan pag-ari. Ogaid amay ka makaoma sa kay chismoso, makaoma sa kay chismosa, ingat ka ran, ka di maso na tagak rin i madrasa ngka ba nan. Na niya maproblema sa kano manosiya. Ya, problema sa kano taw na aya di panginogotan, i kena mapiya a bitiyaya. Amay ka aya mbitiyaya na ulama, aya mbitiyaya na imam, aya mbitiyaya na ustadz i mapiya, da giyar makatikaw, da giyar pa-transfer. Ogaid amay ka malimban so imam, amay ka malimban so opama ustadz anto, na bo ingka sa ba ka chismosa na manga chismosa, maoma so nanggowa kano timpo Rasul kano Aisha radhiyallahu anha. Na maoma, so manga kasa ba na kinachismoso nin, kinachismoso nin sa kano Madina, na pinalitiyan o manga taw, taman sa so Abu Bakar mismo, na gaganan sa kanin poning gowanin, so Aisha radhiyallahu anha, na halos na kaso na da sa kanin makatika magilaya kano Rasulullah, ka ngin tig iyan gowan ko, kena ko tig iyan ngagi Qur'an, pon tig iyan kapanginogotin sa aki, da sabap in sa, gabaka na taw a chismosa, gabaka na taw a chismosa, ka aya nin inikalat o sa kano Madina, na so Rasulullah, na aya nin kaoma, na aya nin mana pazina. Na, kagina kami to, na namba i katero anan a hadis, na ingatan i kabokaso. Apiya ndo makabatar, siya sa estudyante ingatan i kabokaso. Siya man sa ustadz ingatan i kabokaso. Siya man sa founder ingatan i kabokaso. Katopan ka mbokaso ka, na ingatan ka ka makataw ka sa kiran kapatiyaban. Na ndo i kataw ka sa kiran kapatiyaban, walang bawian. Walang bawian. Ikapat a hadis, ikapat a hadis a terasan a agama, na siya, terasan a pangayan na, terasan a pangayan, na tig o Rasul sallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Di masampona, di makomplito, di matagotop so kisiyami, atawa kapalitiyan o manosiya. Taman sa di kaniyan so pagali nin a Muslim, sa maso kani sa kano ginawa nin. Kagina ka maito, Na di ka malini pamalibaken, da ka pamalibak. Di ka malini pandakitan, da ka maoma pandakita. Di ka malini pagakayan, na da ka maoma pagaka. Di ka malini taliberen, na di ka pataliber. Ipagizaan ka manosiya. Di ka malini sa panganakaran i wata ngka na masalbej, sa wata ngka na babay. Na di ka malini sa panganakaran sa di makowa ki sa mapiya. Na di ka maoma panganakaran i wata i bapa ngka nan. Sa aya maana ipazalbes ngka, atawa ka pagambosen ngka. Di ka malini sa di ka pagaratan. Na di ka mambo nggirin ka pagaratan ipagizaan ka manosiya. Di ka malini sa aya maana na pamakanot ngka. Na di ka mapakanot ipagizaan ka manosiya. Di ka malini, di ngka kaniyan i taw mamasiya. Na da ka maoma mamasiya. Di ngka kaniyan i pakanot ngka. Di ka mapakanot ipagizaan ka manosiya. Di ka malini, opama, panginsulton. Di ka panginsulton ipagizaan ka manosiya. Na kagina ka maito, amay ka makowa ngka niyan ba. Aya maana okit, da kaliniyan ngka so ginawa ngka sa maana so pagali ngka manosiya, pagali ngka Muslim, namba so estudyante ngka, namba so opisyal ngka, namba so powder ngka, kalini ka sa maana kalini ka sa kano ginawa ngka. Di ka malini pagayan, di ka saya mapagaya. Opama ka mawa ka sa kano madrasa, di ka mapagaya, di ka papmbatoy sa gomba. Ska mambo na taw na madrasa, tinaga ko estudyante, ka kena aya kinataki estudyante, aron opama maat, opama ka pabalin ka, aron di ngka kowa sa kano madrasa ngka, aden antonaa so madrasa ngka, na da kawaidin, da nahu, na o sa kano pora madrasa, aden nahu, na nagtaw mambo ska, na anda kinaoway ngka on, na di ka mambo bangisnipe. Di ka bangisnipe sa 50 caliber na, di ka bangisnipe. So ska mambo a gimaana sa kano madrasa, na di ka mambo papmbatoy sa RPG na ganatan ngka nan, ka ndo da mambo mapiya ka aya no panangitan a madrasa, aya tano panangitan a madrasa, na aya tano panangitan a madrasa, na sa ako pa sa kapeno pangayan, sa ako pa sa kapeno pangayan, na isa ba na kagapiya o simba tano sa otay na kapmadrasa, na ndo isa bon a pinakamapiya, makowa tano siya kano kapmadrasa na gapiya so pangayan tano. Amay ka di gapiya so pangayan tano, na aya maana aya pakatotogo, na padega tano pangagi di tano pagataw. Topa ka di gapiya pangayan tano, na aya maana padega tano pangagi di tano pagataw. Ngingana gora na kapangagi ngka, di gapiya simba ngka sa otay. Ka topa di gapiya pangayan ngka, na tanda sa kena mapiya kapsimba ngka sa otay. Tanda sa kena mapiya akida ngka. Ka so Rasul, "Ittaqillaha haythuma kunt, watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." So gilek sa otay ko so kapaya pangayan, pinaggoray ka o Rasul. Pinaggoray ka o Rasul. Topa ka sipiyat i pangayan, ka mawag i pangayan ngka, tanda sa pambokato bo i akida ngka. Topa ka pambokato i akida ngka, na aya kalabasan na kena bo nggiya mapiya lomabas a pangayan ngka, kagina so pangayan o manosiya, ando so akida o manosiya, na di den kapakay makapita sinan, siya bo taman pangni tano sa otay, so niya kinanggit tano sa muhadara, medyo mendo, ampo bo sekano, bas manga 20 ka minutos. Sumobra pambasi. Ampo bo sekano, langon sekano siya manga opisyal, langon sekano siya manga estudyante, magizaan i da grupo nin a minonot atawa ka pamakineg, na ino so kagrupo kano so niya ba, ikadowa a walay a siya ko panggilil, na tukuan ko sekano, na ndo pagaratan ko sekano, na ndo manginig sekano sa ampo opama ka medyo masaya-saya oras na kawak sekano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.